Үтүө күнүнэн киэн нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо, тапталлаах Аммабыт дьоно-сэргэтэ, ааҕааччылар уонна кэнэҕэски кэнчээри ыччаттарбыт! Бүгүн биһиэхэ күндү ыалдьытынан кэллэ биир дойдулаахпыт, Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Соморсун, Амма, Томпо нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо, суруйааччы, драматург Дмитрий Федосеевич Наумов. Бастатан туран, биһиги эҕэрдэлиибит кинини бу Алампа Аниподис Иванович Сопронов-Алампа быйыл төрөөбүтэ 135 сылынан республикаҕа общественнай лауреат аатын үрдүк аатын сүкпүтүнэн премия общественнай премия лауреатын бастыҥ драматург диэн анал ааты сүкпүтүнэн биһиги Амматын дьоно-сэргэтэ уонна бу библиотека коллектива кинини үөрэн туран истинник эҕэрдэлиибит уонна алгыс үтүөтүн, баҕа санаа үтүмэнин баҕарабыт. Уоннаттан бу бүгүн тутан олорон Дмитрий Федосеевич дойдутугар кэлбитинэн кинини кытта истин кэпсэтиигэ эһигини болҕойон истэргитигэр ыҥырабыт. Дьэ, Дмитрий Федосеевич, бу эн тускунан бу үрдээх элбэх кинигэлэр, дьэ, мин холобура краеведческай салааҕа үлэлиирим быһыытынан, эн кинигэлэргин ааҕааччыларым олох утаппыттыы аахпыттара диэтэхпинэ сыыспаппын. Тоҕо диэтэххинэ, кинилэр бэйэлэригэр наһаа чугастык ылыннылар. Кинилэр эйигин саха олоҕун кэрэһитэ диэн сыаналыыллар. Тыа олоҕун олох сиһилии билэр, дьон сиэрин-майгытын, бу боростуой саха дьонун дэриэбинэ олоҕун, тыа сирин эйгэтин билэринэн сыаналааннар, кинилэр бу маны наһаа чугастык ылынаннар ааҕаллар. Уонна оттон сорох кинигэлэр кырдьык идириэхтэригэр дылы ааҕыннылар. Бу «Дэриэбинэм барахсан» диэн кинигэ саҥа тахсыбыт кинигэ нууччалыы өссө переводтаммыта бу «Деревенька моя» диэн. Кэрэмэс диэн кинигэн буоллаҕына бу нууччалыы переводтанан манна 21 кэпсээннэрин киирбитин переводчик Семен Феоктистов Сэргэх Сэмэн переводтаабыта биһиэхэ баар. Манна нууччалыы тыллаахтар ааҕаллар, эмиэ кэрэхсииллэр. Кэнники суруйууларгыттан өйдөөн көрбүтүм диэн кинигэн эмиэ бу биһиэхэ 1995 сыллаахха улуус баһылыгынан талыллан үлэлии сылдьан бу Амма дьонун-сэргэтин кытта эн бииргэ үлэлэһэн, доҕотторун, бииргэ үлэлээбиттэрин туһунан айар талаан, Амма айар талааннаах, Амма араас ытык дьоннорун туһунан, суруйааччылар да туһунан элбэх манна ити ахтыы кинигэ суруллан киирбиттэрэ. Уонна бу эн суруйааччылартан саамай элбэх ауди кинигэлээх эмиэ биһирэнэр суруйааччы буолаҕын. Онон буоллаҕына бу ауди кинигэн бу саха артыыстарын ааҕыыларынан сүрдээх интириэһинэй, сорохторо өссө видеолаахтар. Манна биһиги эмиэ сүрэхтээбиппит. Онон буоллаҕына эмиэ бу сүрдээҕин тардар ааҕааччыны уонна буоллаҕына сүрдээҕин эмиэ ааҕыллаллар. Онтон бу Варвар литературовед Варвара Окорокова бу Дмитрий Наумов «Саха олоҕун кэрэһитэ» диэн эмиэ бу 2010 хас олох соторутааҕыта таһаарбыта 18 сыллаахха. 18 сыллаахха маннык дьэ эн бу айар үлэн туһунан наһаа үчүгэйдик олох сырдатан, сиһилии суруйан, олох тус-туспа бу кэпсээннэргин, драмаларгын, сүрүн тиэмэн хайдаҕын, суруйааччы бу сүрүн герой тыа дьоно уобарастарын, кыылы-сүөлү ойуулааһынын уонна герой тылын өһүгэр бүтүннүүтэ наһаа үчүгэйдик бу литературовед маастар маастардык олох манна ырыппыта олох киһи аахта даҕаны ол илиититтэн араарбакка ааҕар диэммин мин сыаналаатым. Бу кэнники тахсыбыт буолан маны хаҥардыы эмиэ дьон ааҕан эрэллэр Уонна буоллаҕына сүрдээҕин эмиэ биһирээтилэр. Эн буоллаҕына суруйааччы эрэ буолбакка, аны драматург быһынан талаанын арыллан, бу драматургияҕа холонон суруйууларын эмиэ биһирэнэллэр. Уонна оттон бу бу жанр буоллаҕына бу жанрга эн үлүһүйэн туран ылсан эрэҕин. Дьэ, билигин бу бүгүҥҥү кэпсэтиибитигэр бу драматургия өттүн ылан кэпсэтиэххэ. Манна дьайан санааларгыт баһаалыста кэпсииргэр көрдөһөбүн. Дьэ, мин драматургияҕа, оттон уопсайынан литератураҕа туох да үөрэҕэ суох киһибин. Холкуос үлэһитэ буолан, тыа хаһаайыстыбатын үлэһитэ, салайааччы ол гынан баран, онтон бу драматургияны биһиги оҕо эрдэхпититтэн биһи көлүөнэ биһирээбит дьоммут. Тоҕо биһирээбиппит диэн этэр буоллахха, ол Саха театра оччолорго наһаа элбэхтик гастроллуур этэ. Онно онно киирэн быыс аһан ол испэктээкиллэригэр босхо сылдьыбыт киһи диэн эҥин диэн баар буолааччы оннукка эҥин актыыбынай кыттыыны ылан уонна ону көрөн бу биһирээн уонна оттон художественнай самодеятельноска эбэһээтинэ пьеса оонньуур буолар оонньуур буолар этибит. Ону холбуоска үлэлии сылдьар пьеса оонньообуппут ини-биини ону Уйбаан Давыдовы солох тылын билбэт, Терентьев эбиэппит туох диирий, туох диирий Ол онно гынан син оонньоон аан биһиттэн бу просто оҕо эрдэхтэн кини бу пьеса диэн ааттыыбыт пьеса биһиэхэ олох Сүрэхпитигэр чугас гына Саха театрдара наһаа үчүгэйдик оонньууллар этэ, наһаа элбэхтик гастроллууллар этэ. Оччолорго Аха, улахан биригээдэнэн курсовой массыынаны кэлэхтирдэр этэ. Сайын арыйаҕа чэпчиир Онон дьэ, ол быһыытынан ыламмын боруобаланан көрбүтүм. Ити халыҥ кинигэҕэ баар ити халыҥ кинигэҕэ баар пьесалар бастакы спектакльдар буолаллар. Холобур, Самалык быыбар диэн ааммыны суруйбутум. Онтон оҕустаах оҕустуопкаларын уонна күһүн диэни. Итилэри атын Народнай театрда да оонньууллар. Оҕустар забастовкалара уһун сылга Саха театрын репертуарыгар киирэн оонньообуттара. Онтон Хас да туруоруу баар ити. Онтон билигин мин Саха театрыгар оҕустар забастовкаларыттан билигин тохтообута. Билигин бүгүн эбэтэр хаһан да диэн ити Сидор Бараховны Сергей Юльевич Широков-Полянскай туһунан спектакль билигин оонньоно сылдьар республика диэн уонна Сандааровтары саллааттара диэн ити былырыыҥҥаттан оонньоно сылдьар баар. Так театр юного зрителя диэҥҥэ буоллаҕына туох туох таптал туһунан Соргулаах суорумньу диэни оонньууллар. Оттон народнай театрдар мин эти туох ыытабын дии. Режиссердар күрэхтэрэ манна Да, да, битва режиссеров. Битва режиссеров диэн нууччалыыта. Эн халайыгына. Ол халайыгына ото спонсордыыбын. Спонсордыыгын Биир биир миэстэлээх. Ону баҕар дьэ ол быраас наада буолуо диэбиттэрэ даҕаны мин тоҕо биир миэстэни иккис миэстэлээх иккис миэстэлээх режиссергэ хайдах баар буолуохтааҕый диэн мин биир миэстэлээх онно 30 тыһыынча мунньунан биэрэбин оны бэйэлэри тус бэйэлэри биэрэбин даҕаны редакторы тыйаатырдары тыйаатырда тутталлар туталлар туттаах Онон билигин дьэ ол бу пандемияҥ туохтан биир сыл көппүтэ былырыын буолла быйыл хаас Аммаҕа бастаан Хатаска мааһа манна буолбута онтон манна Бэстээх театрын режиссера манна ыйылбыта онтон Хатаска буолбутар Попова Евгения. Аа, бу Абаҕа. Абаҕа. Кулуубун режиссера. Народнай театр Евгения ылбыта. Онтон ол иннинэ уопсай күрэхтэһиилэргэ алтаннар ылбыттара. Ону бу наараммалар туох жюри буоллахтарына диэн билигин Адамова оһоҕотох Аргылана Арысына оһоҕотох Юна зрителя театрдарын режиссера режиссера Түтүгиирэ оттон былырыын кини соҕуруу баран хаалан туохха туох барбыта ким Герасим Семенович Васильев народнай артыыс оҥорбута. Ону оттон бу кэлэр сылга кулууп тутарга эмиэ буолар. Ханна буолар ити? Хатаска. Эмиэ диэн. Мин чугас. Аа чугас уонна оттон кинилэр кулууптара. Үчүгэй. Киэҥ уонна оттон аа Онтон ол баһаас хаччылар киирэннэр 23 сыллааҕын биһиэхэ оҥоруохтааххыт диэн Эмиэ кэпсэтэн, итии тутуһан арахсыбыппыт. Былааннарга киирдэ диэччи ону кэтэһэмэ. Аа, ону онон дьэ ол онно буолуохтаах. Онон да Төһө элбэх кыттыылаах народнай театрдар миигин наһаа оонньууллар эбит. Онно туохтар хатастар туох даннай мунньуспуттара төһө Хака иһигэр 57 народнай театр баар. Ол 57 народнай театр баарыттан оттон туох 138-та миигин туруорбуттар. Уу, олох хас биирдиилэрэ репертуардарыгар киллэрэн Хэттэлии алталыы да сирдэн оонньуур дьоннор бааллар. Оттон манна анаабыттар кэлэ кыттыбыттар Массыынаны. Да, да, да. Ыраах пайта кэлэ. Икки хуукканы быһа айаннаах кэлбит. Барахсаттара. Оннук этэ. Көрбүтүм эһэдьибитим. Онон буоллаҕына тобу драматургияны мин оттон хөбүлүүбүн онно Армаа хоруйардаах итиччэ халыҥ кинигэни хоруйардаах драма хоруйга сынарыйарда Табыллар киһитигэр табыллар. То билигин тон Аҕыйахтар батта драматурдар. Били аҕыйахпыт диэбит киһиэхэ дылыктаха. Былыр Дмитрий Дадаев тойуппуттар үһү саха үчүгэй поэта төһөрбөх баар диэбит аҕыйахпыт диэбит үһү диэн Бу туох жанрга оттон үлэлиир киһи аҕыйах олус быһыылаах. Ол баар буолан иһиэхтэрэ. Так чэ онно мин саамай тугум диэн бу историческай темаҕа ити бүгүн эбэтэр хаһан да уонна республика диэн хоруйбутум. Ити республика диэҥҥэ Сталин Иосиф Виссарионович Наркомнац этэ чолорго Народный комиссариат по национальности. Онно кини РСФСР диэн, Советскай Союз диэн ботах РСФСР диэн тэрийэр. Ол тэрийэргэ Саха Республика, барыта автономнай республика буолуохтаахтар, ону сахалар эмиэ автономнай республика. Онон дон биһиэхэ барыта били үрүҥҥэ төгүрүйэн олорор буолан, связтара суох буолан, бастакы учредительнай съеһи Хооруну кытта соччо үбээһэ оһох хаҕалаабыттар, онтон 20 кыһылаах Советскай Союзтар илэ ахсынньы 30 күнүгэр. Ол тэриллибитинэн биһиги РСФСР республиката буолан хаалбыт. Ону мин архивы уоҕа хаһан да онно Максим Омуоһап ол съезд протокола миэхэ баар онно этэ эппит. Биһиги аны атын РСФСР-га олорор буоллубут диэн баран трибунаттан түһэн хаалбыт. Уонна Ойуунускай туран съеһи хаба көстүбүт. Оннук хомойбуттар эбит биһиэннэрэ. Но дьэ ол туһунан онно баар элбэх араана кэлиидийэлэртэн оҥорбуппун оттон театрдар туруорбуттара. Ол туруорбуттара туһунан айымньы буолла. Ону мин Хараҥа сөбүлүүбүн, хараҥа сөбүлээбэппин. Көрүүлэринэн турардахтара. Ата кинилэр туһунан айымньы буолар бұл спектакль. Ону мин бу туох Өтө режиссердары кытта диэн мөккүһэн туһа суох, мөҕөллөр иһин. Оттон народнай театрдар ол алтан холобур народнай театр биир спектакль оонньууругар аамманна манна көрөөччүлэр биир спектаклы күнү быһа көрүөхпүт дуо диэн баран иккис спектакльга киирэн баран манна күнү быһа көрбүттэр этэ. Хатаска эмиэ тоҕо диэтэххинэ Уонна народнай театрдар режиссердара даҕаны, артыыстара даҕаны мин оруолбун хайдах оонньууллар эбит диэн куруук толору хаалаҕалар. Кэтэһиннэр. Аа, били. Кэтээн онно көрөллөр эбит. Аха. Онон тон Онон интириэс. интириэһинэй аха. Интириэһинэй. Онон ити идея эмиэ идэһэ бырааһынньыгын курдук олоххо киирбитинэн уонна кэтэһиилээх туох буолбут эрэн үөрэбин. Так. Мин билигин дьэ ити 1925 сыллаах 24-25 сылга Тунгуска бастаан диэн буолбута. Бу биһиги илин өттүбүтүгэр Уус Майа оройуонун уонна Чолхуоска побережье Охотское море кытыытыгар Тут история эрэ баар. Ол, ол ону суруйаарыбын. Ол, ол дьоннор тупсуулара бу Мындаҕаайыга кэлэн киирэннэр сахатын күрүөҕэ киирэннэр онно ити кугдаҕа кыстык кугданан сылдьан Хачыга Ностроев Хочо аҕатыгар Ностроев Иван Баай дьиэтигэр договор амнистиялана турар. 500 киһилээх этилэр. Онтон ол Тунгутскай бастаайда кыттыбыт дьону барытын оннук диэн ол амнистиялаан баран өссө сааларын биэрэн ыппыттар. Бастакы ол саатын 27 сыллаахха Ксенофонтовка бараары гыммытын иһин Гупула быдьаабыттарын Ойуунускайынан мэктиэлэтэн ылбыта. Уонна хаатын ылан барбатаа дии. Аны ити дьонно суруйаллар бу туохтаанан Исуһуох абаҕа пионердарын кэлэ иһэрилээбит Онон онон чэ ити дьыаланы оттон Мин оттон дьарыгыран син докумуоннарын игин сирин-уотун барытын иһин биллим. Уонна оттон билигин Ким бир докумуоннарга олоҕуран архивка тирэҕирэн хайдах уорһун иэни хоруйоххунуй? Оттон Ити тугу көрдөрөр ити дьыалаҕа холобур Тунгусскай бастаанньа хаҕана биһиги күтүөбүт Матвей Дмитриевич Фомин Коробейниковка уулуссалаабыта кинилэр ахтаабат сиэрэ буолар. Оннук. Аан дойду бастакы сэриитигэр тылланан барбыт. Румынияҕа дылы сылдьыбыт. Кини Ойуунускайы кытта даҕаны бииргэ үөрэммит. Онтон ону кэлбитин отон Коробейников таһаха иһэрэ бүтүннүүтэ бастаанньа буолбутугар абаҕалара эн ыраахтааҕы эрэ киһи бараҥҥын уулуссалаа диэбит бырааттары кыһыл буолан бардылар. Ону кэйтэрии буоллаҕына кинилэри эн эрэ быыһыахтааххын диэн баарта биһи кэргэн оннук легенда. Онтон кини тохтоон амнистияламмыта. Аны ол амнистията мин 1002 киһи биир илиискэ уһурлубутук. Ону хаха ириэ баары баттын амнистиялаахтар. Ити республика буолаат. Автономнай республика буолаат. Хүрбэккэ ыллах. Онтон хүрбэ биэс сыллаахха кини Устрот иккис конный отряды командалаан уже кыһыл Ол ону отон докумуону булан ыллыбыт Миигин нөлүө кылааска үөрэппитэ. Учууталбыт ыалдьыбытыгар солбуйан туох маннык то мин кэннибин хайыһар идэлээх кэннинээҕи олорор киһини кытта күүскэ кэпсэтэ олордоҕуна хамсалаах буолар. Пук гына түһэрэн баран күлэн бырдьайан турар буолааччы. Ону ол охсубан маннык түһэрэ. Ону онно Хоморсун оскуолатыгар автобиографиятын били суруйан диэбит. Онно 67 уонна сааһын туолбуту үбүлүөй буолбутугар мин кылаас аатыттан ыстаарыста быһыытынан альбом туттарбытым. Саас буолбута, но чалбаҕа да буолбута илиим тураах. Хатара хатара. Барыта хатара хаалбыта онно. Саҕаһым Семитин Балбаара да пуобар этэ хайдах маннык туттарыаххыный диэн сылаас ууга мыылаах ууга уган олорон так-так тахсар туттарыахпар дылы симиим кыбыстан оҕо буолбуппунан өйдүүбүн ол кини билигин. Онно суруйбут автобиографиятыгар баар Мин 25 сыллаахха Устрот иккис коннай этэрээтин командалаабытым диэн. Онтон архыыпка докумуоннарыгар барыта второй конный отряд Фомина диэн инициала хуок. Онну киирэ дирди. Ону онно боллаана ол булан ол отряд биһи сэргэ туруорбуппут дии. Урут кинилэр сэргэлэрэ умайан хаалбытын ону хатылаан турбуппут онно. Ону боростуой тимиргэ суруйбуппут, атыттара барыта атын докумуоннарын барытын алюминийга кутан, ону ол фамиль инициала суоҕун. Ох дии, фамилия этэрэ. Онон чэ, ити дьыалаҕа аны биһи мин эһэм Табакаап уола Дмитрий Гаврильевич Григорьев биир кыттаах. Маайыс диэн ол кыыһа ол ким Артемия бэтэрээтигэр сылдьыбыт Ноодор Хоппуруонап диэн киһиэхэ эргэ тахсыбыт. Үрүҥҥэ сылдьыбыт. Оҕонньор ону ол киһи миигин үһүс кылааска үөрэнэ сыттахпына көрбөх буолбут этэ уонна ыҥыран ылан ыҥыттаран ылан тута хабан көрбүтэ уонна улахан уохтаах таайдарын курдук модороон киһи буолсугун диэбитэ. Уонна уонна эһэм ол кыыһым миэхэ бандьыыкка сылдьыбыт киһиэхэ таҕыста диэн оҕолоноору өлбүт бастакы оҕотун. Ону ол сүрэҕэ батарбакка мин буорга таххыбытым кэннэ кэлэн кыыһын кытта быраһаайдаһан таххыбыта диэн. Уонна баран ол мин ийэбин ол баран биир ыйдаах кыыһы аймахтарыттан ылбыт. Балтын оҕотун уонна дьэ били бассабыыгын барытын умнан абааһыттан куоттаран хотон түннүгүн туура тэбэн онон таһааран илдьэн ол миигин төрөөн баран өлбүтэ. Ону буоллаҕына дьэ ол биһи күтүөбүт ол онно сылдьыбыта. Ити иккис биир ийэбинэн күтүөп, биир буоллаҕына аҕабынан күтүөп. Ити Тунгуска бастаан биирэ туох буолар Уонна оттон Артемьев туһунан элбэх материалларны буллум. Артемьев бөтүн киһитэ дьиэлэ буолама кини хоморсу тэкилик. Эбитти. Аа, отонно Артемьев Көстөкүүн оҕонньор онно баар эбит. Ол барын оҕолу История атын кирге. Бөтүн диилэр. Ол гынан баран били нэһилиэк иһигэр Бөтүннэр сирдэрэ диэн былыр кыыс энньэтигэр буолбут сирдэр бааллар. Ону кэннилэр диэн. Онон иһин бөтүннэр диэн. Ол Артемов оҕонньор, ол Көтөкүүн оҕонньор дьявола Димара бахтыытыгар баар. Уолун кытта өйдөөх улаханнык ииссибит эбит. Ити үрүҥҥэ сылдьар. Отуоһаҕынан дуппаттар. Ол ону ол ону эмиэ биир сыана оҥордум. Трагедия буолар. Оннук ээ, трагедия. Трагедия. Онон дьэ бу туох Инникитин дьэ итини итини оҥоруун уоннаттан бу режиссерда куоталаһыыларыгар гибернация диэн пьеса суруйа сылдьабын. Бороскуну алта ый утутан Аахпытым. Чолбоҥҥо барбатта. Аахпытым. Ол ол ону ону пьеса оҥоро оҥоро сылдьабын. Ону ону күрэхтэһиэхтаахтар. Тын һин чэпчэкитик байыан баҕара хахайдах буолар. Оннук ээ. Үрдээх оҕоруктаах интэн тахсар Ону ол. Гипобиология диэн ким Угаров профессор кинигэлээх. Ол кинигэтин ааҕан онон дьээбэлээн суруйаатын гынан онтон сатаан таххардыы суох режиссердар кэтэһэллэр. Кэтэһиннэлэр, оттон геройдара арыйыахтара буолла дии, сиргэ оонньоотохторуна. Оттон ол тугу ити ол тупсуу сэргэтэ диэни оҥордоххуна наһаа элбэх эр киһилээх. Онно диэ. Аны ахсаана элбэх буолла. Ахсаана элбэх уонна эр киһи элбэх. элбэх. Ону буоллаҕына аҕыйах гына кыаҕын суох. Маасса наада буолла. Ол туга онтон икки икки өттүттэн переговор буолла. Бу биир этэрээт уонна яциктар онно ол баһыла Көстөкүүнэбэ Сарастогуйа билигин бары да Караалын иҥин ол Амин онно бары да элбэх киһи олорон кэпсэтэр. Ол бэйэтэ ол сыанаҕа 8-9 уонча киһини оҥорор. Оннук эбит. Хэпти. Устуган хатар. Народнай театрда киэри. Оннук ээ. Дьэ, нэһилиэнньэттэн игин булуохтарын Төһө ол гынан баран бары оннук уурабыннахтык оонньуулларыгар ыарахан буолар. Эмиэ ыарахан буолар дьэ. Ото ол губернаторы буоллаҕына оттон Табыллыа сөп. 15 сыл фронтунан аҥар өттүтүн саайбатах киһини оонньуур киһи ити бэйэтинэн ахтыы көстүөн сөбө. Оннук. Үөннэх киһи баар. Уонна оттон туох буолла? Оруолун арыйдаан аһа үчүгэй буолууһу дэ. Оннук. Онон мин ол хуруйдахпына уонна тон дьэ бу кэрэмэс диэн сыыһа атаакаастыһапта. Уох тоҕо маны нууччалар хахалы кинигэ диэн көрөллөр. Оннуга. Хэп диэ. Гынан манна хүлбэ биир кэпсээн баар. Мин хүлбэ биэс оҥоробун. Хүлбэ биэс Ханныктары бэҕэний? Түөрт. Отаһаҕа кэпсээннэр баар. Баллар диэ. Ону хаһан кэтэһэбитий? Хачым буолла. Ээ, финансовтан иннин турар дии. Бу кинигэ массыынаба атылаабытым, бу кинигэ уолум массыынаттан атылаабытым. Бу маны таһаарбыттара. Манна уолаана эһи массыынаба атылаабытым. Уче. Барыт массыына ханалаах кинигэлэри. Оннук атыылаан баран онтон онон билигин 94 сыллааҕы ньыыбалаахпын эрэ. Ону ким да ылбат. Ох, паллаадьын сапчааска ылаллара. Массыына Оттон бу кинигэни ким бу Руслан тохтообута уонна детскай кинигэлэр бааллар. Аа, тити детскай библиотекалар бааллар, те остуоруйалары. Остуоруйалары ону буоллаҕына биир фондалары оҥорбуттара. Ол детскай оҕо кинигэлэргинэн мюзикл турбута батта. Мюзикл туран, ону հүүрбэтэ турбут. Буотта. Алексей Егоровтаах Алексей Егоровтаах оҥорбуттара. Оҥорбуттар. Наһаа үчүгэй ис хоһоонноох. Ону мин саамай куттаммытым диэн маннык кыра оҕолу оҕону аҕалбыттар этэ. О дьоно бары сүүрэн хаалаллара буолуо диэн. Ону олох даҕаны хата кимнээх. Олох. Бэрээдэк бөҕөлөр. Олох Интэриэс оҕо бэрээдэк оҕо. Уонна кураан эмээхсин диэн саамай куһаҕан эбит тахсыбыта. Оннук өйдөбүллээх тахсыбыттара диэн. Мин онно сиэним кыттыбыта. Эмиэ маннык айылҕа сир симэхтэрэ чэчир буолаллар. Ону первый класстартан били от буолар оҕолор баҕа. Ону биир уол буоллаҕына хайаан даҕаны дьону көрөн иһэр. Кини хамсаабакка от буолар. Тытыахтааҕын диэн. Олох кайын тулуйбат. Тулуйбат диэн. Оҕолор буоллахтара. Оҕолор оннук непредсказуемый. Ити тиэмэни эмиэ халгыахпын баҕарабын буолан баран халгыыбын туһуохтуйда. Туох туох сюжетын Аа, сюжет надо диэ. Ити Хардаана Хүбэкки диэн Хардаана диэн Хардаана диэн кыыс сиэннээхпин. Онтон ити Дьукабыр уонна Кустук Куо диэни буоллаҕына угал киэммэр анаабытым. Онтон өссө билигин биир сиэн баар буоллаҕына ол киһиэхэ тугу аныыры баарыгар тугу аныыры эбитэ буолла диэн. Били дьиэ төрөөн тахсыа Ээ, суох диэн төрөөбөт гына мэттээн иһэр. иэйии хайда эрэ атыннык эмиэ киирэн кэлиэн сөп буоллааччы. Ол ити туох Хаһан эмит. Эмискэ игин. Детскай туохсанан оҕо кинигэтин суруйар оҕо суруйар уустук быһыылаах. Ол гынан баран өйдөөбүттэриттэн наһаа үөрэбин. Буолуо. Наһаа үчүгэй турбут баһаамнык турбут. Манна аҕы туохтар ити Люкабылны Куттукуолины Ольга Петровна баарыга турбуттара дии. Оннук. Ото бу Дом детского творчества үөрэтэр ити дополнительное образование учууталлара миигиттэн инни көрдөөннөр туруораары дьэ эмиэ интириэһиргээһин бөҕөлөр кэлэннэр ылбыттара дьэ библиотекаттан уларсаннар. Онон дьэ эмиэ бэйэлэригэр ити кружокка иҥин оҕолору тарданнар туруораллар быһылаах бэйэлэрэ. Онон дьэ ол драматург быһыытынан диэн үлэбин син биир бырахпаппын. Ата кэпсээнньик быһыытынан үлэбин дьэ. Ол 25 кэпсээннээх ыт, ынах, сибиинньэ оҕото, куоска, аны билигин ат оҕус туһунан уонна кыһын даачаҕа чыычаахтары аһатабын, онно сиэрэ маасса диэн Ити билим муода буоллабат да туохтары сиэрэ маассаны кыратык коворотиэххэ диэн. Дьэ. Аны ол тарыллар да Оо, онно тарыллар барабыйда кэлэллэр. Ол дьоннор туох баар аспын барытын сиэ Сен сен кэһэлэр. Уонна өссө какайдыыллар. Уонна бараалар. Ол гынан баран муус устар хаҕылланнын даҕаны ханна эрэ бараалар. Суох. Эмискэ баай, халлаах халыйда даҕаны. Олор ол чыычаахтар туһунан арааһына. Наһаа үчүгэйдиттэн тириэнэй баай. Айылҕа эмиэ туох дьикти туга дии көстүүтэ таайыллыбат таабырына. Онно ол гибернация кэпсээн киирдиэ. Оннук Наһаа үчүгэй. Эбиллэн. Ити Чолбоҥҥуттан уже кинигэ буолан тахсар буолла. Чолбоҥҥо оһоруллубут туспа. Оччо манна эмиэ киирэн, ээ манна киирбэт, манна уже туохтар киирэн бар. Биэс кэпсээҥҥит киириэн сөп дуо? Э киирдэ, ол Чолбоҥҥо көҥүллэн бэчээт. Оннук ээ. Туспа кинигэ буолар. Төһө гонорары буолуо диэн Дьэ олох ити суруйааччы тугун билбэппин гонорардара төһө буолар? Икки сурунаал. Икки сурунаал дии. Төһө буолбут? Баһаам Икки сурунаалы, икки чолбо сурунаалы биир. И все. О, дьэ. Биһи кыаммат республикаларбытын. Оннук эбит дьэ. Ким да таайыы охпот. Оннук. Бу кинигэ бу кинигэ холобур бу төһөнө тахсыбытый? 8 тыһыынча экземпляр. Дьэ баһаам дии. Это тыһыынчаттан аһаабыт. Манна дьэ. Оо, вообще боско дии. Оннук ээ. Бу тугун төрөөбүт дойдун туга дии? Айылҕата. Эргэбис. Бу күдүн диэн мин төрүттэрим өтөхтөрүттэн түһэр. Ээ. Бу күдүн күн. Ааха, бу сылдьан ээ ойуутугар бу баар дьэ. Бэйэтиҥэ аймахтыы Хегелеттэн суруйааччылар иһин элбэхпит ээ. Кимнээх баалларый? Оттон мин. Эн уонна вот это Любовь Горохова. Аха, тоқта. Көстөкүүн Туйаарскай. Аха. Бу дьаһалар радио Көстөкүүн Туйаарскай. Кимнээх? Оттон абаҕа хорообут. Кини иитиллибитинэ буолар. Төрөөбүтэ бу хайа бу өттүтүгэр бу. Чапан. Манна күн сирин көрбүттэ. Хитин төккөһөн таққан иһэн ити Чапа хаппыйатын үрдүгэр ийэтэ оҕоломмут. Аа, сөп сөп. Чапанов лааһар дэммэрэ ол кэлэн биһиэхэ куруук хонор диэттиир этэ ол Көстөкүүн убайа. Так, онтон кини иитигэ барда. Ийэлэр өлөхө. Онтон Любовь Горохова дьоно бу хаманан олорбуту бөтүөннээхтэр диэн бөтүөннээхтэр диэн Уонна Евсей Лугинов диэн баар. Усмайаҕа. Ол ол буолан эдэр хаһыат редактора эҥин этэ орйуок кини үлэлиир. Бу соторутааҕыта кэпсээннэр кинигэтэ таххыбыта. Кини буоллаҕына Биһиги эдьиийбит Аана сиэнэ. Ээ, Эмиэ эһэргэ оннук эбит дии. Эмээтиннэр. Олох суруйааччылар түөлбэлэрэ О, оттон бары биир аймах. биир аймахтыы буол буолар. Ханнары ону баар быһыылаах диэн Отто, таба. туохтуу саныыбын. Люба үчүгэй суруйар, ол бэйэтэ буолан эрэ Наһаа олох үчүгэй олох. үчүгэй сойууска Кинигэ киирдэ. элэҕэлээх. Аа, кинигэ оҕолоох. Аха. Ырыа оҕолонон Өссө эрэр. ырыа боҕолунан эрэр. Өссө туох курдук былыргыны эмиэ хоруйбута дии. Аха. Олоҥхо курдук. Аха. Аха. Элбэх туохтаах эбит. Да. Потенциаллаах эбит. Кэнники былааннарын оччоҕуна биһи кэтэһэр эбиппит наһаа үчүгэй. Уонна оттон кэлэр сыл буоллаҕына биһиги Саха СССР тэриллибитэ 100 сыла буолар буоллаа дии. Биһиги онно дьэ элбэҕи итинник туруоруулары көрүөхпүтүн сөп эбит. Оччоҕо кэтэһэр буоллахпыт дии. Ол темаҕа олох бассар эбиттэр. Дьоннор өссө историяны билбэттэрэ элбэх. Ити Тунгусское восстание диэн туһунан кинигэ уох наар маннык гражданскай оттон аҕыйах диэн этэбин. Гражданскай сэрии тугун үксүн ити Илин сурунаал Олег Сидоров кинигэр архивтартан ити таһаарарыттан дьоннор булан ааҕаллар. Ото урукку тахсыбыт кинигэлэргэ быллаанар кыратык маннык сырдатыллар. Ити Тан ааҕаллар эбит. Тунгусское восстание уонна ити өрө туруулар биһи билээхпит аттыамыйап баччаакылаах иһин өрө туруулара ити Ксенофонтар өрө туруулар. Холобур Омуһап Бараахап силиэстийэлэммит дьыалаларын кылаабынай туга сүнньэ. Бу эһиги бу бу бастаанньаны ыыппыккыт, бу бастаанньаны тэрийбиттэрэ, бу бастаанньаны ылаабыттары ыыппыккыт. Холобур, Коробейниковтан туохтаабыт дьонноро Артемия оттон устуруот кинигэтэ баарбыт Артемия кэлбитин сарсыардааҥы хатан хаһыытын уонна дьонум төбөтө аһылларынан билбитим диэн. Артемия онто кэлэн Пепеляевка суоллуур. Пепеляев диэки буолан хааларбат да. Уонна өссө Онтон онтон донесение түһэрэн иһэрээбэт да. Онтон онтон Тунгуска бастаанньа барар. Ол баран баран холбоһуктаах нациялары тэрилтэлэригэр былааттаах, гимнээх республика оҕолорбут уонна Советскай Союзта таххабыт диэнэх. Ол иһин ити мэнээх хоруйбаттар. Оннук эбит. Сэрэх барыта. Онтон онтон ону эмиэ туох оҥороллор уонна бырабыыталыстыбаҕа аҕыйах ахсааннаах норуоттары кытта үлэлиир отдел тойон оҥороллор. Үлэ. Онтон киһибит аны Ксенофонтан кылара. Бары саа тутан. Ити онтон ити Сергей Юльевич уонна Сида Барахов Туһунан тоҕо кинилэр ити оҥорбут дьыалаларын бу наһаа левацкай охтуу, наһаа дьону кыргыыга баран ити Коробейников бастаанньата буолбута, дьон сөбүлээбэккэ буолбута. Ону ылан көрөр буоллаххына, советскай кэмҥэ суруллары сүрдээх удобнайа суох диэн. Тоҕо диэтэххэ, обком секретара хаайаллар. ФСБ билиҥҥинэн ФСБ начальнига хаайыллар тиэ оппут киһит. Уонна революционный трибунал. Отут репрессия буолла. Ол репрессия буолар. Ол коммунистар коммунистары тутанна хаайаллар. Эптиэ. Манна эмиэ билбэтим. Ол хаайаллар ону бу маннык үчүгэй дьыаланы оҥорбута диэн Советскай Союзка обкомун секретарын тутан хаайбыта диэн хайдах көрбүт. Новгородов суруйа көрбүтэ. Верхоянскай киит. Ону ол киһи на критикэлээн бу дойдуга аанньа олордубатахтыбыт. Онон буоллаҕына туох ол кэмҥэ эмиэ наһаа ахтылларыгар сөбө суох дьыалалар бааллар буолла. Оны хайдах гыныаххыный? Онтон билигин ол туһунан сокко кэпсээтэххинэ төһө Холобур, Этэллэр дии, Каландарашвили саха норуота кырга кэлбитэ дии. Оттон кини комиссара, киниттэн сэттэ хонук хойутаан турбут комиссар өлбүттэрин нөҥүө күнүгэр кэлбитэ туохха Покровскайга. Ол кэлэн ахсыс чыыһылаҕа дьоннорун өлүктэрин таһаараллар. Ол туохха төхтүргэ. оччолорго. Ону буоллаҕына ону ону сыыһылаҕа Барахов киирэн Ойуунускайдаах бары сүбэлэһэннэр ол бары тутуллуохпут диэн Барахов киирэн ол бэстилиэттээх Кондыршуя тирээти комиссар диэн улахан комиссары ытан да кэбиһэн сөбүт. Ону кини ити левактары биһи тохтотобут диэн бу наһаа дьон атаҕастыырга барбыт хомуньуустары тохтотобут тохтоппут. Ол гражданскай сэрии биир хаамыы улахан бастаанньатын тохтоппут киһи бу биһи кылыыһа итингэ көмүллэһэр. Широких Полянский Сергей Юрьевич эдэр эдэр киһи Сүүрбэ үһүн туола илик. баар ити бар. Ол иннинэ кини Дальневосточная республика юстициятын министрэ. Уу. Эпти. Алдьархайдаах улахан партизанскай тас Монголияҕа буолбут сэриилэргэ комиссар. Онон буоллаҕына, холобур, Кини оҥорбут кини оҥорбут үтүөтүнэн ити устуруот ону дьэ бары хоруйбуттар устуруот киирэн Ойуунускай 60 киһини бүтүннүүтүк кыргааспыттарыгар устуруот киирэн саабылатынан остуолу таһыйбыта сахалары ииҥҥэ угуохпут диэн отон булан сөп буолуоххан дии. Ол гынан баран оттукута хаһыатынан бырастыы гыннар. Уонна оттон Хаханы өлөрбөтөх киһи. Холобур, абаҕаҕа хаалдаһыппыта абаҕаҕа биир эмэ устуруот өлөрбүт киһи диэн баар. Хохпут. Биһи амалар гражданскай сэрии хаамай дьахайы көрбүтүм. Холобу холобудаҕа хааллаһыппыт, осадаҕа ыһыппыт Жакоптаах төрөттөрү. Манна ыалга биир ынах хаалыар дылы барда сиэбит. Уну туоҕа ыһыахтар? Ол былыргы ыалга биир ынах хаалыыта диэн трагедия. Трагедия. Төһөлөөх аты, төһөлөөх үөнү сиэбиттэр. Үрүҥ, кыһыл тугунан аһыахтар? Боростой дьону дьоннору улаханнык Ол хэрии ба. Ханны баҕара хэриигэ ыстарыдайдылар. Ол Байкалов Иккис быраат, бастакы быраатым Бүрээтийэ өлбүтэ, иккис быраата ити, ити балыыһаҕа такыр. Өлөрбүттэрэ. Ата Байкалов манна Мэҥэҕэ иһин сааһыран баран өлбүтэ. Мэ Байкалов. Барбатах ти дойдутугар. Байкалов. Латыш. Таптаан уонна сахалар автономияларын. Дьигинэн онно дии кэргэнэ баар эбит дии. Ээ манна баар, манна уолаттар манна төрөөттөр. Манна үөрэнэр. Онон дьэ бу туох республика буолбутун сүүс сылын амаҕа күүскэ бэлиэтиэххэ баар этэ диэн мин санаабаппын да тоҕо эрэ республика дьоно уота күөһэ Пока биллибэт дии туохтааным. Эн билээн да оччо биллибэппит. Оччо биллибэт, иһиллибэт, иһиллибэт. Дьигинэ динне акцент бэлиэхтэрин наада эбит Гражданскай сэрии. Тоҕусайынан топ республика Сүүс сыллаах тугар араас буоллаҕа дьиттэн историятыгар. Билигин Биир миэстэни ылар буолла дии Россия Россия улахан үрдүнэн туох бала турар. Аҕаана тенденция да баала. Сөп. Онон те мин тон үлэлиибин. Кырдьан баран кылыһып буолбут диэбиккэ дылы итини булан Дьоллоно сылдьабын диирим дуу, диэбэтим дуу. Ити премияны ити элбэххэ бэһинэстиирэ буолуо уонна бастын драматург диэн улахан общественное признание сыанабыл буолла диэбэт дьон-сэргэ сэргээн элбэх киһи күүтэр буолла Телевизорга көрбүттэрэ дии. Ол көрдөхтөрө дии. Онон туох Икки хойуус иккиэн түһэрбиттэр этэ оҥоҕу диэбиттэрэ ол Биир сөбүлэҥҥэ кэлбиттэр. Онон ото мин ол үлэм сыаналаммытыттан үөрэбин уонна бу манна маннык бу кинигэлэргэ ол баары норуот сыаналыырыттан Ханаан көтөҕүллэр буоллааччы. Уонна элбэх Мин билэр диэҕим. Тоҕо диэтэххинэ мин олоҕум бүтүннүүтэ бу тыа хаһаайыстыбатыгар үлэм. Төрөөбүтүм. Мин бу манна ити уолбар кыра көрдөрөбүн бу манна олорбутум, манна олорбутум, манна. Барыта пиэрмэни көрдüm. Биирдэ мен биирдэ мен дэриэбинэ олорбутун дуо диэн. Кырдьык. Ото тохсус кылаастан манна киэһэ ынахпыт туттаран баран киирбиппин күтүөтүм Чекадин Уйбаан Афанасьевич баттахпын кырыйан Оскуолабын Дарья эмээхсин бүрүүкэбин уһатан хайдыста тулаадах. Ол да бу мин олоҕум биир ыйга сонно кинилэр тустарынан суруйбуппун дьон ылынарыттан мин үөрэбин тоҕо диэтэххинэ ити ол кэми наар Куһаҕанынан көрдөрүү ити билигин ким Шишигин Амма аһыыран туһунан киһигэ саабыт төһөлөөх элбэх чороон, төһөлөөх элбэх хаахылыы таҥастаах киһи бар. Сэбиэскэй былаас саҕана боболлор этэ диэн боо эн төбөҕүн баар буолуохтаах. Атын ити тиэрдэр тиэрдэр биэс сыллааҕы эбит. Онно ысаалык ким этэй? Ким да боппот. Оннук эбит дии. Дьэ, Дмитрий Федосеевич биһиэхэ кэлэн наһаа истиҥ кэпсэтиини таһаардыбыт уонна оттон кини инники былааннарын иһиттибит, кини драматургия өссө даҕаны дьаныһан туран үлэлиэ диэн баҕа санаабытын кини өссө төгүл бу бигэргэттэ. Уонна ити битва экстрасенсов диэн битва режиссеров диэн республикатааҕы күрэх өссө да халханан барара наһаа үчүгэй ини сэргии иһиттибит. Өссө аныгыскы сырыыга Чурапчыга Чурапчылар ити былаанныыллар эбит дии. Сулкаччылар Сулкаччылар. Хатаска уже иккитэ буолла. Хатаска Быйыл буолар, биир жыл пандемия буолан буолбатаҕа. Буолбатаҕа дии. Бэстээххэ буолуохтааҕын буолбатаҕа. Онтон Хатаска буолта. Быйыл эмиэ Хатаска буолар. Онтон онтон Хухаччыга. Онтон Хухаччыга. Ити үтүө үгэскэ кубулуйар буолла дии. Ол иһин буоллаҕына ити режиссердар, ити культура үлэһиттэрэ итиннэ олох үлэлэрин дьэ туга буолар тахсар буолла дии. Элбэх дьону түмэн, элбэх уобараһы айан, Бу кини туруорар пьесаларга, спектакльларыгар киһи баатын хамсатан, наһаа үчүгэй дьоҥҥо ити үөрүүнү бэлэхтииллэр уонна элбэх туруорууну туруораллар, талааннара да арыллар. Ити номинация сүрдээх улахан эбит туга сууммата бары биллибит дии. 100 000 бастан режиссерга тиксэр. Ону буоллаҕына, оттон дьиҥинэн кини бу бэйэтин көрүү, автор бэйэтин көрүүтүнэн бу режиссерга бэйэтэ барыахтааҕын Бу режиссердар барахсаттар кулууптарыгар хаалларан бэйэлэригэр үлэлэригэр туһаналлар эбит диэн ити. Ону буоллар бэйэлэри дьыалалара буолар буолар хайдахыныхны. Махтанабыт бу Дмитрий Федосеевич өссө да маннык кэлэ турдун, кэрэ кэпсээн кэһиилээх уонна элбэх оттон ити айымньылары күүтэбит, сонун драмалары, пьесалары, ити тахсыбыт губернизация диэни Наһаа интэриэһинэй, күлүүлээх комедия эмиэ дьэ туруоруохтара. Хайдах хас режиссер хайдах хайдах хараҕынан бэйэтин талаанынан туруорара бэйэтэ көҥүлэ. Ону дьэ күүтэбит буоллаа дии сыаналарга. Билиэн олохпут тупсуоҕа, бу ыарыы дьаҥ-дьаһах аастаҕына урукку урукку олохпутугар эргийиэхпит. Уонна оттон Дмитрий Федосеевич аҕан алгыһын андаҕар оҥостон өбүгэ хааҥҥыттан бэриллибит талааҥҥын далаһаланан, олоҕун, үлээн, баай уопутун туһанан, тыа сирин дьонун сырдык санааларын түмэн, үйэлэргэ өйдөбүнньүк буолар айыы сиэрдээх, чол куттаах, сүрдээх кинигэлэрин өссө даҕаны сурулла турдуннар уонна бар дьоҥҥор бэлэх буоллуннар диэн биһиги баҕа санаабытын этэбит.